Nyan ka. Jadi rupanya tatentukan saf nyan keu sultan-sultan, di samping khatib bunoe, di samping mimbar bunoe, nyan adalah bid'ah yang diada-adakan dalam masjid sesudah Rasulullah. Padahal masjid itu adalah diuntukkan kepada sekalian manusia. Nyan. Masjid nyan kan keu, nyan keu manusia. Keu manusia. Nyan. Dan dengan dikhususkan itu telah menyalahi dasar tersebut. Ka beutôi lagée phon tapeugah rupanya. Nyan, ngon tiep khusus nyan ka menyalahi nyoe. "Inna akramakum indallahi atqakum." Yang mulia nyan yang takwa. Ha, kah? Peue lom sultan-sultan akhé zaman. Pemimpin-pemimpin inoe. Adak jeuet geutanyoe pemimpin lagée nyan cit. Hah? Lagée nyan cit. Ha. Man tapeunyum-peunyum keudroe teuh. Hah? Tapeunyum-peunyum. Na pantas. Hah? Na pantas tatrét laju. Walaupun geutanyoe gubernur, walaupun geutanyoe bupati. Baik-baik pura-pura yue dong imum ka tadong ju. Hai beutôi, leubeh afdal lam kriteria raja nyan leubeh afdal jeuet keu imum. Meunyoe gobnyan memang na kapasitas untuk imum, bukan kapasitas raja. Nyoe cit sapeue tan jeuet. Keubeutulan sagai jeuet keu peumimpin, jeuet keu ulée peumeurintah nyoe basa awak geutanyoe. Bagian boh ureueng salah musém. Ata ho-ho laju nyoe, hana pakai peurasaan bacut. Hah? Ha, tapakai peurasaan hana pantas. Hah? Memang lôn bupati, lôn keuchik, lôn camat, lôn gubernur, lôn presiden, tapi nyoe bék lôn. Tahu diri lah. Cuma ureueng yue, cit geuyue keumuliaan. Saboh. Nyang keudua, kadang cit jih penjilat, menjilat ngon geutanyoe. Nyang kon beumuphom cit geutanyoe. Enteuk ka jeuet teuh, kan enteuk cit kadang na lam kawan geutanyoe nyang beuet ka jeuet keu bupati ukeue. Lawét nyoe padahai na jeulaih-jeulaih that. Ka murut leupeng, ka murut nyan. Nyang itu beuna, beuna jih droe teuh. Tatimang-timang, na patut. Oh, masalah. Geutanyoe saboh segi, karena geutanyoe peumimpin, jih penghormatan gob. Tapi 'oh tanilai tanyoe hana layak. Ka bék tapeubuet lagée keu ureueng tuha, nyang hana patut, bék tapeupatut. Bak gaki eunteuk, bék taboh geunta. Nyang hana layak, bék tapeulayak. Bak gaki supak, bék taboh gaca. Hah? Ya, beumuphom jih nyoe. Hah? Ha, gaki eunteuk pun taboh geunta. Boh gerak-gerik nah. Nyang geunta kheun. Ha, hasé jih. Ha. Nyan ka. Ho ka lom, padahal, ho ka lom, padahal masjid dan dengan dikhususkan itu telah menyalahi dasar tersebut. Anas bin Malik dan Imran bin Husain mengerjakan salat di tempat yang dikhususkan itu dan tidak memandang makruh karena mencari kedekatan. Ha, nyan beda-beda rupanya inan. Lé Anas bin Malik dan Imran bin Husain bak teumpat nyang ka geukhusus nyan geuseumayang ju inan. Hana geukira makruh. Ha, karena peue? Peureulée beutoe. Ha, peureulée tanyoe beutoe ngon imum. Ha. Peue nyan? Mungkin kemakruhan itu tertentu kepada keadaan pengkhususan dan pelarangan orang lain. Kalau semata-mata pengkhususan tanpa ada pelarangan, maka tidaklah mengharuskan adanya kemakruhan itu. Jadi, nyang makruh nyan gara-gara geujak khusus. Geujak khusus dan hanjeuet keu ureueng laén. Ha. Mungkin kemakruhan itu tertentu kepada keadaan pengkhususan dan pada larangan orang lain. Hanjeuet jak, hup. Tak boleh. Ini untuk raja. Beuhana trok raja hanjeuet dong gob. Bah kosong keudeh. Teuma geukhusus, tapi hana geularang ureuëng laén. Nyan hana peue-peue. Eh, nyan hana peue-peue. Ha. Peue hana meu'ung raja kiban hana. Maka, inoe lam donya nyoe, nyoe nyang leumboi sa meu'ung kan nyoe Aceh. Ha, itu 10 thon awai lahé meu'ung ureuëng. Sebab itu kan keturunan Raja Talok Prang lagée lôn peugah-peugah baroekon. Ico Raja Talok Prang dum sidroe hanjeuet ubit. Itu kan pantang itu peugah. Ya. Ha, mi tu'oh bak peugah hana sapeue. Ureuëng carông lagée nyan, teungku lagée nyan, ureuëng NU pih lagée nyan cit. Ha, ureuëng NU, mi hana bôh cara peugah, hana peue taharap peumuda geuh. Ha? Nyan geu NU geutanyoe, tapeuupah lom, tayue tiek muda, tapi bahasa salah. Upat teun iti. Ha? Upat teun. Harga diri ureuëng Aceh tinggi that, Teungku. Trok bak ureuëng NU nyan tinggi harga diri. Beumeu'oh cara peugah. Hah? Dah hanjeuet kagé, hai, neuti NU nyang muda nyan han kuah. Ya? Nyan teuduek memang ingat lôn. Lhée buleuen keu likot, nyang sinoe jih droe pat umrah cukup mangat lôn pajoh. Padahai si mumang-mumang, lôn nyang beuri seugar ulée lôn. Nyang meunan cara peugah, nyang meunan cara peugah keu ureuëng Aceh. Jadi teupeue gob deungon lagée nyan. Orang Aceh tu kalau mobil ni ada yang turun, dah naik turun. Rupanya catnya saja bagus. Masuk ke dalam, ndak mewah, turun. Itu pun kok. Ha, hana si moto, udah kengon. Nyan. Pih taduek ureuëng. Tapi umum di Aceh memang brat na. Puta ada ke sensitif that, hai lagée nyan tu. Hanjeuet meunan-meunan. Hanjeuet meunan-meunan. Ka? Nyang dompet tumbai. Masalah putra dalam nyang hom. Ka? Peue péng, peue kliping koran nyan laén lom. Ka? Ha, peutimang harga diri. Nah. Jadi kemakruhan sinoe, mungkin kemakruhan itu tertentu kepada keadaan pengkhususan dan pada pelarangan orang lain. Kalau semata-mata pengkhususan tanpa ada pelarangan, maka tidaklah mengharuskan adanya kemakruhan. Lah, peue? Bah meunan keudeh. Ha, memang bah hana trok duek jih ureuëng laén. Ka ikamat. Hah? Ka ikamat hana trok. Ka tamong lam khutubah pih hana trok nyan. Mampu reumang kan duek jih ureuëng laén. Ha, duek ureuëng laén jih na.